Duniya hoóde hénnan dase ehón agor dhikká nái. Ehón dase social media zobana agagura, ehón digital zobana. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga baf báiyain? Acá gorómor onora ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorar doborote. Aijja onorar muúntu kessú Ruáingga koumor guruttofunno hóbor loire házir óiyum. Hás gorí acá gorómor de onora hóbororé thana thani gorí cúruttu loi céc foijjonto saban. Ar saiyóre onorattú zodi bála lage tákile onora video share mari di fottí zonoré saibolla cúzuk gorí diban. Yárfore aijjar hóbor ibár mazé añára saiyúm de hás gorí zará niki duniyar mazé eén ekkán hotá asé, sula hoóde ibá báce, cíca hoóde ibá dhufe, héndilla kessú bura buriye boson hoó, zará niki hás gorí sóiyi ham goittó saá, ham goré de hénnanoré honíkka dase ki gorí nofaré, lukaiyóre de ar mithá sailé, añzai sailé, añzai nofaré, sóiyi hoóde hénnan dase fula baciman duniyar muúntu báciyóre aidegói. Hás gorí ar zará mehénnot goré, endilla ekkán Urdur mazé hotá, mehénnot kobhi rayega nahi, mehénnot hoóde ibá dase honó ottór mazé zaya noó, mehénnotor fol fola dase hámaká fai za, héndilla kessú hotá asé. Yárfore onorattú eén ekkán hotá asé abar, Bormá hotár mazé asa koma anna tacami, cúru zodi sóiyi ói tákile ahári sóiyi óibo. Kintu maincé sóiyi goittó sailé kintu sóiyi noó, kiyólla hoilé maar feçottú honíkka cíki noóiye, honókkan ham goittó sailé agottú dase maincóttu búl ói, yárfore maincóttu ki óde sóiyi óde, golti gorí baade maincé sóiyi gorí fare de, hénnan dase fottí zonottú buzón saá. Ehón dase maincé honókkan ham goittó sailé toratori híyanoré golti dóre, kintu golti noó. Manúic uggúa ham goríbo de híba golti óileyo kintu foroborti aiyóre manúic uggúattu sóiyi óiyore aiyé. Onora buzí faijjón bóli acá gorómor. Aijjar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor saiya fúne like, comment, share goré onora beggúne tehé dile sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.